Haia, Catrin ydw i a dwi'n hyfforddwr personol, hyfforddwr Pilates, yoga a Maeth, gyda'r nod i helpu bobl byw bywydau iach a hapus. Dwi wedi bod yn ffodus i ddysgu gan athrawon gwych, astudio yoga yn India, a nawr 11 mlynedd yn y ddiweddarach yn y fusnes, dwi'n nôl yn byw yng Ngheredigion yn gweithio o'r ardd, yma yn Aberarth, yn byw bywyd dwi'n ei charu. Dwi'n credu'n gryf yn y pŵer o cymryd cyfrifoldeb yn iechyd y corff a'r meddwl. Mae hi'n anofal yn waith caled, mae'n ymdrech mawr, ond yn araf bach mae'r arferion bach yma yn arwain at ddod yn ffordd o fyw iach. Mae'r rhestr yn hir i'w gyflawni bob dydd. Mae'n bwysig beidio rhoi pwysau arnoch chi'ch hun, ond wrth i chi gyflawni'r gwaith, mae'r hyn chi'n cael nôl yn wobr hyfryd. Gwario egni i creu egni. Mae gyda chi dewisiadau bob dydd. Dewis be chi'n neud, be chi'n ei feddwl, be chi'n ei ddweud. Mae ei gyd fyny i chi i greu'r bywyd chi eisiau. Dyma chi 8 peth i feddwl am. Chi sydd wedi gweithio gyda fi o'r blaen, chi'n gwybod beth yw'r cam cyntaf, achos fi'n mynd ymlaen yn byty fe, a hynny yw dŵr. Faint o ddŵr i chi'n yfed? Fel rheo, mae'n tua 2 litr y dydd, a mae hyn tua 4 peint o ddŵr, ond mae'n dibynnu faint i chi'n pwyso. Mae'n werth edrych hyn i gyd lan ar y we. Yn y bore, cyn neud unrhyw beth, cyn brecwast neu te, dwi'n yfed peint o ddŵr i hydradu fi hunan. Hefyd, dwi'n ychwanegu lemon i fewn i dŵr berwedig. Mae lemon yn llawn vitamin C, yn dda i'r croen ac yn helpu'r system treulio. Dwi'n ffiltro dŵr trwy hwn achos mae dŵr tap yn llawn o bethau ychydig fel chemicals a hormones, felly mae hwn yn ffiltro'r pethau yma mas. A mae rhaid chi cofio newid y cartridge hefyd, mae hwnna'n bwysig. Ond os i chi yn cael dŵr ffynnon trwy'r tap, chi'n lwcus. Yfwch y dŵr mewn gwydr neu defnyddio potel sydd yn stainless steel neu sydd yn plastig, ond mae rhaid i fe fod yn BPA free. Chi wedi gweld, mae crystals ynddo fe? Ie, a pam fi'n rhoi crystals yn dŵr fi? Wel, mae hwnna'n rhywbeth am dyrod arall falle. Tro nesaf mae da chi pen tost, mae'n werth gofyn i chi na'n pryd nes i yfed dŵr diwetha, neu pan mae chwant bwyd arnoch chi. Yfwch dŵr gynta, achos falle mae dehydrated i chi. Dwi'n credu mewn rhoi llwyth o bethau da mewn i'r corff, bwydydd sy'n llawn maeth, llawn vitamins a minerals, sy'n arwain at system bodlon a iach. A wedyn fyddwch chi ddim moyn gymaint o junk falle. Reit, fi'n mynd i upseto rhai o chi nawr. Coffi. Faint o coffi i chi'n yfed? Mae yna pethau da mewn coffi, ond edrychwch ar y spiders web ma. Mae wedi cael ei weu bron yn berffaith. Ond edrychwch ar beth ddigwyddodd pan gath y spider bach caffeine. Ie, a'r cyffuriau ychydig arall na. Meddyliwch be mae'n neud i chi o bosib. Ie, falle sy'n misau 5 paned y dydd arnoch chi, falle torrwch e lawr i 1 y dydd, a yfed dŵr yn lle. Un peth dwi'n neud bob dydd hefyd yw ychwanegu y stwff gwyrdd yma. Fi gallu gweld e? Mae hwn yn cynnwys gymaint o bethau da i creu system bodlon. So, beth sydd ynddo fe yw pethau fel spirulina, wheatgrass, oatgrass, kale, spinach, parsley, broccoli extract a gymaint o bethau da arall. Mae sawl cwmni i gael mas na yn gwerthu pethau yma. Chymod be, mae fe lot llai o ffaff na juice o spinach, celery a cucumber yn dywed. Ond pidwch cael fi rong, fi yn neud na ambell waith hefyd. Ond mae hwn jyst bach mwy quick yn dywed. Ie, falle bod fi'n cheto, ond mae cael peint o stwff gwyrdd yma yn iachach na cael peint o cwrw yn dywed. A chi'n gwybod beth arall mae hwn yn neud? Yw ychwanegu faint o ddŵr i fy yfed bob dydd. Iechyd da. Mae'n corff ni wedi cael ei ddylunio i symud yr egni, symud y toxins allan o'n system. Mae gorystydd yn rhywbeth mae lot ohono ni'n neud, a mae'n gaeedig iawn ar y corff.
Ni'n drefo'r car, ni'n eistedd lawr, ni'n edrych lawr ar y ffôn. Mae cyhyrau ni'n mynd yn dyn ac yn stiff. Y cyhyrau'r chest a'r hip flexors yn fyrhau, cyhyrau'r stomog yn gwanhau, y penol yn gwanhau, sy'n golygu bod y hamstrings yn dueddol o orweithio a mae hyn yn gallu arwain at y cefn i wanhau, sy'n golygu cefn tost, gwddwg tost a pen tost. Felly, stretch dwi'n neud bob dydd i agor hyn i gyd lan yw. Dewch lawr ar eich pen-glin. Plygwch ymlaen i ymestyn y hamstrings, sef tu ôl y goes. Yna symudwch ymlaen i agor y hip flexors a'r galon. Does dim byd gwell na yoga i ystwytho'r corff a'r meddwl. Mae bobl yn dueddol o feddwl fod angen corff ystwyth ar gyfer neu yoga, achos ni'n aml yn gweld bobl yn neud siapiau fel hyn mewn poster neu ar y cyfryngau cymdeithasol, ond mae e gyd yn berthnasol i'r person. A dwi yn cael moment o fod yn show-off fan hyn, ond chi'n mo be, nes i treulio y spel i ddysgu sut i wneud hyn yn ymarfer yn methu, yn teimlo'n rwystredig, ond o'n i'n benderfynol. Drwy ymarfer yoga, ni'n ceisio uno'r corff a'r meddwl, i ddarganfod llynyddiwch ym mhob pose. Ac i wneud hynny, mae rhaid yn naglu'n ddwfn, i fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r trwyn. Gyda phob anadl, mae'n bosib ddyfynhau'r ymystyniad neu yn syml ar sylwi ar sut mae'r corff yn teimlo, heb unrhyw ferniadaeth. Cadw'r meddwl yn dawel. Mae'r corff yn medru ddatgelu gymaint i ni. Mae'n cyfle i arsylwi beth sy'n mynd mlaen rhwng y corff a'r meddwl. Mae sut ych chi'n ymateb i'ch hunan ar y mat yn allweddol. Ydych chi'n amyneddgar? Ydych chi'n gryf, ond eto'n annwyl gyda'ch hunan? Falle bod ysgwyddau stiff gyda chi. Ydy hyn yn golygu bod chi'n cario pwysau'r byd arnyn nhw? Ydy dod o hyd i balans ar eich troed yn anodd? Tybed ydy balans yn eich bywyd yn iawn? Mae lot mwy i ddwrganfod. Mae yna cyfle am wers bob tro rydych chi'n rolio'r mat ma mas. Agorwch eich meddyliau a'ch colonnau i ddysgu mwy am dresnewid eich hun. Mae cadw'r corff yn iach ac yn ffit yn un peth, ond be am feddwl iach a ffit? Pa mor ymwybodol ydych chi o'ch meddyliau? Ydyn nhw'n rhai positif neu nhw'n rhai negatif? Mae geiriau, y rhai chi'n dweud wrth eich hunan, sy'n mynd mlaen yn eich pen chi, neu y geiriau chi'n siarad wrth eraill, yn medru codi chi fyny neu tynnu chi lawr. Mae'r dewis a'r profiad lan i chi. Mae'n bosib wneud ymarferion ar gyfer y meddwl, a hynny drwy ailadrodd mantra neu affirmations. A mae hyn yn golygu gwaith a disgyblaeth, ond mae gymaint o pŵer ynddyn nhw. Mae affirmations gymaint mwy na positive thinking. Wrth ailadrodd llinellau, mae'n tapio fewn i'ch subconscious mind ac yn helpu ailhyfforddi y ffordd i'ch chi'n feddwl neu ail-creu patrymau sy'n mlaen yn eich meddwl chi. Mae hyn yn arwain at ddewis meddyliau gwell i greu profiadau gwell i chi. Wneith bywyd chi ddim newid dros nos, ond gyda ymarfer cyson, fydd eich profiad o bywyd yn gyfoethocach a mwy positif. Sut mae'n mynd ati? Yn gyntaf, mae rhaid cael meddwl clir a gofyn eich hunan. Be sy'n nofio yn y pen yma sy'n negyddol ar hyn o bryd? Enghraifft, falle bod y brawddegau yma yn nofio rownd eich pen chi. Dwi'n hopeless, dwi methu wneud hyn, a dwi'n ofni pobl yn barnu. Ni'n mynd i flipo nhw drosto a dweud, rydw i'n ddigon, rydw i'n werthfawr, dwi'n wneud beth sy'n iawn i fi. Rydw i'n ddigon, rydw i'n werthfawr, rydw i'n wneud beth sy'n iawn i fi. Sawl gwaith drosto, ailadrodd gymaint a sydd angen mewn diwrnod. Y cwîn am hyn i gyd yw Louise Hay. Ewch ar ei wefan hi a mae ganddi llwyth o wybodaeth am ddim, a mae ganddi lot o lyfrau ar werth.
Mae ymarferion i gryfhau'r corff yn holl bwysig i bob un person os ych chi am fyw bywyd iach, hir a ddiboen. Mae gwaith cryfder yn golygu cynhyddu'r metabolism, gwella asgwrn, tyfu cyhyr, lleihau braser ar y corff, lleihau pwysau gwaed, lleihau risg o arthritis, diabetes a clefyd y galon. A nawr bod fi wedi rhoi rhestr masif a amazing i chi o pam dylech chi wneud gwaith cryfder, dyma ymarferion sy'n mynd i helpu chi sut i fynd ati. Pan dwi'n hyfforddi bobl i wneud gwaith cryfder, i ddechrau dwi'n edrych ar 4 symudiad. Rhif 1, squat. Wrth ymarfer hwn, fydd eistedd lawr a codi lan yn haws, heb angen unrhyw cymorth wrth i chi heneiddio. Man cychwynnol yw i ddefnyddio pwysau'r corff yn unig, yna ychwanegu pwysau. Rhif 2, plygu, sef hinge. Wrth ymarfer hwn, bydd codi rhywbeth oddi ar y llawr yn haws. Mae modd dechrau gyda'r band, yna ar ôl cyfnod o amser ymlaen i ddefnyddio pwysau fel kettlebell neu barbell. Rhif 3, tynnu. Pan chi'n tynnu rhywbeth, rydych chi'n gweithio'r cefn a'r biceps. Rhif 4, gwthio. Pan chi'n gwthio rhywbeth, chi'n gweithio'r chest a'r triceps. Wrth i chi gryfhau, mae modd ychwanegu 2 symudiad arall, sef gwaith un coes a cario. Mae'r rhain i gyd yn symudiadau mawr sy'n gweithio'r cyhyrau mawr sy'n gofyn tipping o'ch corff. A chi'n gwybod be mae'n meddwl? Newidiadau. Wrth weithio trwy'r rhain yn ofalus, ych chi'n gweithio'r core, sef y bola yr un pryd. Cyn ddefnyddio pwysau trwm, mae'n bwysig cael hyfforddiant i wneud yn siŵr eich bod chi'n gwneud nhw'n gywir. Yn aml, mae bobl yn meddwl, na i colli'r pwysau gyntaf a wedyn i'r gym i tono lan. Ond, os ych chi am golli pwysau, mae codi pwysau mor effeithiol. Felly, ewch ati i fwyta'n iach a codi pwysau yr un pryd. A merched, pidwch fod ofan codi pwysau, newch chi ddim bylco lan. Sdim digon o testosteron yn eich corff i greu bylc. Mae'n wir be maen nhw'n dweud am gyhyrau. If you don't use it, you lose it. Mae lot o wybodaeth ar y we am sut i fynd ati. Sawl gampfa ar gael yn lleol, a dwi'n hapus i helpu drwy'n cynnig sesiynau unigol i ddechrau chi ar eich taith. Gyfynnodd rhyw ddyn i'r Bwdha. Beth wyt ti'n ennill wrth myfyrio? Atebodd y Bwdha, dim byd, ond allai ddweud wrtho ti beth wedi colli. Iselder, gofid, dicter, ansicrwydd a pryderon o faroledd. Falle bod chi sy'n heb drio myfyrio o'r blaen yn meddwl bod myfyrio tym bach yn ww, ond mae'n siŵr bod chi'n neud e heb sylweddoli. Ydych chi byth yn ymgolli'ch hunan yn rhywbeth fel chwarae offeryn, dawnsio, coginio, neu falle mynd mas am wac? Wel dyma chi wedi gwneud ychydig o fyfyrio. Ond mae modd wneud 5 i 10 munud o fyfyrio bob dydd heb symud. Eisteddwch mewn man cyfforddus. Ceiwch eich llyged ac anadlu. Be bynnag sy'n dod mewn i'ch meddyliau. Chi'n sylwi arnyn nhw, ond wedyn yn rhyddhau nhw ac yn dod nôl i'r anadl. Yn gwylio'r anadl yn dod i fewn ac allan, arafwch yr anadl. Sylwch ar y ffordd mae'r corff yn gweithio wrth iddo ddod i fewn ac allan. Fel mae'r bola yn codi ac ymlacu. Be sy'n dod o flaen eich llyged? Pa liwiau, pa siapiau? Be chi'n clywed? Os mae'r meddwl yn crwydro, dewch yn ôl at yr anadl. Mae'n bosib ychwanegu mantra neu affirmation os mae'r meddwl yn crwydro.
bod chi'n gweld geiriau positif yn cael ei anadlu i fewn ac allan. Rhowch bybl o'ch cwmpas i amddiffyn eich hun, i amgylchynu eich hun mewn teimlad tawel a bositif. Os chi moyn cefn iach, posture da a bola cryf, Pilates yw'r ateb i hyn. Gyda'r nos neu pam ydych chi 10 munud sbar, roliwch eich mat o flaen y teledu a doswch rhai ymarferion. Maen nhw'n digon syml. Mae Pilates yn helpu chi ystwytho ac i gryfhau yr un pryd. Dyma rhai symudiadau da. Rhif 1, Superman. Ar eich pedwar, ymestyn un braich ar goes i gyferbyn. Allan yn syth, cadw'r bola mewn yn dyn. Rheina ohonoch chi sy'n cario babis neu siopa ar un fraich, mae hyn yn mynd i helpu cysythu'r cefn nôl i lle mae fe fod. Rhif 2, back extension. Ar eich bola, yn araf bach, pilo'r chest oddi ar y llawr, gan sicrhau bod y llygad i lawr i gadw'r gwddwg yn saff. Mae'r ymarfer hyn yn gweithio'r cefn. Rhif 3, side bend. Ar eich penelyn a pen-glin, wneud yn siŵr bod y penelyn o dan yr ysgwydd a'r cluniau ar ben ei gilydd, y penol yn dyn, codi'r cluniau i fyny ac i lawr, symud yn esmwyth ac yn llyfyn. A ydy, mae hwn yn un anodd, sef lot lico fe. Rhif 4, y sisiwrn. Gorweddwch ar eich cefn, un troed ar y llawr a'r llall i fyny. Symudwch nhw lan ac i lawr fel sisiwrn. Mae hyn yn gweithio'r core. Gwnewch yn siŵr bod y cefn yn weddol fflat ar y llawr. Rhif 5, pont. Ar eich cefn, trad ar y llawr, yn araf bach, codwch eich penol i fyny, gan godi'r trwy'r cefn un vertebrae ar y dro. Mae hwn yn ymarfer wych at y penol. Mae llwyth o wybodaeth ar-lein os teipiwch chi mewn Pilates. Neu, dewch i ddosbarth. Os ydych chi ddim yn dewis eich her, fydd yr her yn dewis chi. Yn lle bod y byd yn dewis yr her i chi, dewiswch yn gyntaf, mwyn symud at eich breuddwydion a'ch dymuniad. Mae cael sialens i ffocysu ar yn tynnu chi oddi ar sialens negyddol, sy'n arwain at ddim byd. Ni gyd yn nabod rhywun sy'n hoffi creu ffwdan, neu gweld problemau mewn pethau bach, A mwy nag arfer, chi'n dod i'r canlyniad bod dim ddigon dyn nhw i wneud. Ana pam maen nhw'n negyddol am y peth lleia. Maen nhw'n rhoi ffocws a gweld problemau yn y pethau bach. Felly, nôl at y pwynt ma to. Dywyswch eich her. Ewch i chwilio am antur. Neu, fyddwch chi'n benni lan yn poeni ac yn cona am pethau lleia ac yna'n teimlo'n fflat. Mae'r ymennydd yn chwilio am bethau i wneud. Herfach fan hyn a fan draw. Beth allai ffixo nesa? Yr un weitha, a ni gyd yn lico'r rhain. Pobl sy'n ffocysu a moyn ffixo problemau bobl arall ac yn siarad amdani nhw. Sdim digon ar eu plat nhw. A mae hyn i gyd yn negyddol yn rhoi dim i chi. Felly, ewch ati i ddewis eich antur. Ewch i ddysgu am bethau. Dysgu sut i chwarae offeryn, sut i wei. Ewch ar gwrs. Beth sy'n neud i chi deimlo'n gyffroes? Mae'r ymennydd, mae'r pen ma angen dysgu, a pan mae'n dysgu, mae'n rhyddhau'r hormon o'r enw dopamine, sy'n neud i chi deimlo'n well, yn neud i chi deimlo'n hapus. Mae'n helpu chi dyfu, yn helpu'r enaid i flodeuo, ac yn arwain at fywyd bodlon a bositif. Oes rhywun byth wedi difaru wac fach yn yr awyr iach? Bob dydd, mae'n rili bwysig i gerdded.
Sa'n credu bod eisiau fi weid lot am hyn, achos chi'n gwybod, pan chi'n dechrau cerdded yn reolaidd, mae'n eitha addictif. Mae'n hollol yummy. Mae'n gweithio'r galon yma, mae'n rhyddhau'r endorphins sydd yn neud chi deimlo'n hapus. Mae yna frawddeg da yn Lladin o'r enw solvitur ambulando, a gyfeithiad yw ei ddatrys wrth gerdded. Does dim amheuaeth fod y meddwl yn clirio a mae'n bosib datrys pethau, tra fo mas yn yr awyr iach. Ac wrth gwrs, mae dan ni'r olygfeydd yma, ar stepen drws ni, yn enwedig yng Ngheredigion. Mae opsiynau anhygoel gyda ni.